Шупашкарти 31-мӗш шкулти 5-мӗш класра вӗренекенсен халӗ яваплӑх ытларах. Вӗсене кадет йышне илчӗҫ. Ҫак ята илнӗ хыҫҫӑн вӗсен ӗҫ-хӗлӗнче мӗн улшӑнӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫак куна ачасем тӗплӗ хатӗрленнӗ, ҫӗнӗ тум ҫӗлеттернӗ, хӗрачасем ҫӳҫӗсене тирпейлесе шурӑ хӑю ҫыхнӑ. Унтан та ытла кадет яваплӑхне ӑша хывнӑ. Перед лицом своих товарищей торжественно клянемся всегда быть верным своему Отечеству, юнармейскому братству. Клянемся! Ҫак сӑмахсенчен вӗсемшӗн ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Ачасен шучӗпе вӗсен малашне лайӑх вӗренмелле, хӑйсене ҫын ҫинче тытма пӗлмелле тата инкеке лекнисене е вӑйсӑррисене пулӑшмалла. Вӗрентӳ программи вӗсемшӗн йывӑртарах пулӗ. Право тата общество пӗлӗвӗ енӗпе уроксем хушӑнӗҫ. Аслӑ класри кадетсен ӑсталӑхне курса вара ачасем 4-5 ҫултан хӑйсем мӗнле пулассине куҫ умне кӑларса тӑратма пултарчӗҫ. Кадетсемшӗн яваплӑ кун ку. Удостоверени илнӗ вӑхӑтра кашниех пӑлханать. Чи ҫывӑх ҫынсем юнашар пулни тӗрӗс ҫул суйласа илнине ҫирӗплетет. Павловсем акӑ ывӑлне хавхалантарма ҫемйипех килнӗ. Ку куна эпир хатӗрлентӗмӗр, кӗтрӗмӗр. Эпир пӗрле ларса калаҫрӑмӑр, ачанран ыйтрӑмӑр. Мӗнле пысӑк ответственность пулать вӑл хӑй ҫине илет. Ӑнлантартӑмӑр ӑна. Пӗрре те ӳкӗнместпӗр ачана ҫавӑнта панӑшӑн. Шупашкарта паян кадет шкулӗсӗр пуҫне вӑтам шкулсенче 50 кадет класӗ ӗҫлет. Анчах 31-мӗш шкулти айӑплава пурнӑҫлакан управлени хӳттипе йӗркеленӗ пӗрремӗш класс. Ачасем ҫак тытӑм ӗҫӗпе паллашӗҫ. Йӗрке хуралҫисем шкулта уроксемпе ӑсталӑх класӗсем ирттерӗҫ. Вӗренекенсенчен хӑшӗ-пӗри халех ҫул-йӗрне палӑртнӑ ӗнтӗ, ҫар ҫулне суйласа илнӗ. Ыттисем урӑх професси суйласа илсен те йӗркене пӑхӑнни, саккунсене пӗлни кирлӗ пулатех. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Рифат Фаткуллин, Андрей Шоклев.